day, everybody go stand before Jesus Christ. No be for opinion, no be for wetin dem wan talk, na for judgment. We don dey talk about the three parable wey Oga Jesus talk concerning the end times. And we don dey look how all of them go affect us. We don talk about the 10 virgins. We don talk about the talents. You fit check am for the video wey dey before this one. Because today, we go talk the third one. And the third one na about the sheep and the goat nation. Yes. And that one dey inside the book of Matthew chapter 25, from verse 31 go reach verse 46. Na there the story dey. Na for there Jesus dey talk the story about something wey go happen. Because he say, when the man pikin go come, alias Son of Man, when he go come with him holy angel, yes, he go come come for him throne. Say he go come come, he go to judge all the nation dem. Every nation, every people, he go judge them. He go put some people for him left hand. He go put some people for him right hand. Now, he go come turn to those wey dey him right hand. He go come tell them say, "Ah, make una come jollificate with me for the place wey I don prepare for una before this world begin. I don prepare am for una, because when I dey hungry, una feed me. When I no well and I sick, una come take care of me. When I dey inside prison, una come visit me." Ah, ah. Now the people wey dey there come hear, come dey tell am say, "Oga, no vex o. Which time we see say you dey hungry, we feed you? Which time we see say you no well, we come take care of you? Or the time wey we see say you dey inside prison, we wan come visit you? Which time we see this thing? Na which time we do this thing? We no know." Then Oga Jesus come answer them again. Say, "As long as say una fit do am to the least of these my brother and sister dem, say una dey do am for me." Or you fit talk say una dey do am to me. So for every time wey you dey help these people dem, na me you dey help. Na me you dey bless. Ha! He come turn to the one wey dey left. Come tell them say, "Una, say una move. Because when I hungry, una no gree give me food. When I no well, una no gree take care of me. When I dey inside prison, una no even gree visit me." Now those ones too come, "Ah, ah, which time, which time, which time, which time we see all this thing now?" He say, "As long as say una no do am for this my brother and my sister dem, wey be say na him shikini pass," he say, "Una don do am to me. So since una no gree help them, una no help me. So una Kawasaki, una comot." Na there, na him be the story. Thing, e get power well well. This thing wey Oga Jesus teach, e get power well well. Why? Because the people for here, dem no dey claim the judgment wey come upon them be say the way wey dem dey live their life, na im be the thing. Then all of them come say dem be God children. Na their claim be that, all of us na God children. So if God wan bless, he go bless all of us. Na the claim all of them dey claim be that. Dem no deny am. But na the way wey dem dey live their life. Because if you see this first set of people, this first set of people no even know say wetin dem dey do, say e get something wey e go benefit dem for tomorrow. Meaning say dem just dey do am, dem no put any mind for inside. Dem just like to dey do all those things. So wetin dey there for this first set of people wey the Oga Jesus bin talk about? Dem dem surprise. When Oga Jesus tell dem say, "I bin dey hungry, you feed me. I bin no well, you take care of me. I bin dey in prison, you visit me." Dem come say, "Ah, which time we see you? Which time?" Dem no even know say the person wey dem dey treat na Oga. These people no even know say that small small thing wey dem dey do, e get eternal blessing. Tell dem say everything wey una dey do, una dey do am for me. Their eye open. How? Yes. Everything wey we dey do every day, we dey do am to Oga, Oga Jesus. Na wetin Oga Jesus dey try teach us here. So how we dey live we life, e get story wey e dey talk, and e get reward wey e go bring. When that day wey Oga decide say im go judge everybody, So these other people, when Oga Jesus tell dem say, when dem tell dem for that, so say, "Depart, comot," dem no judge dem because, you know, wetin dem do dey wrong. No. Dem judge dem because dem no do wetin dem suppose do. For example, we don learn for the parable of the 10 virgins about say we gats dey sharp. Relationship. Maybe dem get relationship. Maybe dem, for the 10 talents, dem multiply their talents well. But when time come reach for these people dem to help people, dem lock up. Dem lock up. So these three parable dem connect one way or the other. Person fit get relationship with Oga Jesus well well, and e dey use the thing wey Oga Jesus give am well well, but e fit no know how to serve people. E fit no get sorry for heart for people or for their condition. E fit no concern am wetin dey happen to other people, even though say e get wetin e go fit take help people, e no wan do am. And even say Oga Jesus tell am say, "Do now, do now," e go say no. Say where all of them dey when im dey suffer, when im dey fast and pray, when im dey go so so and so thing. Na so be the matter for this case. So apart from the fact say everybody come before the throne, before Oga God, Baba God, say all of us don show, make you reward us. Oga still separate the sheep from the goat. Shey una know say the story here, this parable, no be about animal, na about people life. Why sheep and why goat? Sheep, you know how sheep life dey, e dey follow, e dey obey. You know say e no be like that for goat. So when you gather, because me I dey look am say if sheep and goat gather, dem no go know say we no be brother, we no be the same thing. No, but all of these ones come, all of them na the condition of all these wey come, na people with the condition of their heart. Five of, like the virgin, five get a heart wey be say dem no dey take anything serious. Dem no dey take anything serious. And five dey wey be say dem no dey take anything play. Dem dey take am very seriously. Now, for this sheep and goat nation, a group get the heart of a sheep. Dem dey always obey. Dem dey always follow instruction. But another group dey wey be say dem no dey listen. As e don enter, na their own dem dey do. But all of them dey come church. All of them dey call Baba God name. All of them dey speak in tongues. But e get only some wey dey follow through. So for the end of the whole matter, you go realize say these people wey serve as the goat nation wey Oga God pursue comot, e simply mean say dem no do wetin Oga Jesus tell dem to do. Disobedience. Na im be their problem. Because if you listen to that statement wey Oga Jesus be talk, he say, "Whenever you do am to this least of my brothers and sisters, you dey do am for me." Or you fit say, "You dey do am to me." Meaning say, anytime wey person wey dey follow Oga Jesus carry im matter of somebody wey no get help, wey no get hope, e come help am, e don become the hand of Oga Jesus to that person. If the person dey pray say, "Ah, Oga Jesus, give me food to eat, give me food to eat," then one of im pikin dem wey dey around there, Oga Jesus come put am for im mind say, "Go and give that my daughter something to eat." As soon as that person obey the matter, e mean say you don help that one and you don show say Oga Jesus don answer that person prayer. So you don gum body with Oga Jesus to help somebody, and that person go always dey happy. Now, beyond that, when somebody wey be Baba God pikin don take am say na this kind life na im I dey live, wey be say anything wey Oga Jesus tell me, na im I dey do, na im I dey do, then e mean say that kind person, e get a reward before Baba God. And that kind of person mean say e dey prepared, e dey ready before Oga Jesus. E dey ready for that day wey dey come. E dey ready. So e dey always do good. E dey always do good. No be say e dey do am because e wan make people see am. No be say e dey do am because e wan contest election. E dey do am because na im life be that. Na im life be that. Shey una know say Bible talk for the book of Proverbs say anybody wey help the poor person, e dey give, e dey borrow God. E be like say e dey borrow God help. And God himself, wey no dey owe anybody, e go reward the person, e go repay am woto woto. So, na im be the matter for this goat and sheep nation. Last last, love no be just wetin I dey feel. Love na evidence say God dey live. Love na evidence. Love na action. E dey show for wetin you dey do. So I love you, I love you, no be for mouth, no be for church attendance, no be say because you get position. No, na say you fit show say Oga Jesus care for people. Oga Jesus love people. And as he love them, na so e dey show working for their life. You don come become the extension wire wey that help wey Oga God wan show to person, e go pass through you to bless the person. But I want you to know, so I hope say you know, say as long as water dey flow through pipe, that pipe no go dry. I hope you know. And na the kind of people wey Oga Jesus dey look for, for this we end time. People wey be say e go pass through them to bless other people. Na im be the matter. So for the three parables wey we don talk now, the 10 virgins dey tell us say make we gum body with Jesus Christ so that we go dey ready. The second parable wey be the talent dey tell us say for every assignment wey Oga God don give us, make we dey faithful, make we put eye well for inside, make we do am the way wey he want am, no be the way wey we want am, make we do am the way wey he want am. Anything wey he tell us to do, make we do am. And the last parable wey be this one, the parable of the sheep and goat nation, na say make we live the life wey get love, the love of God, wey dey demonstrate the love of God to people wey dey around we. Make we live that kind life, and the life wey be say we dey serve people. Make we learn to serve people with the love of God. So whenever you dey give, you dey serve. Whenever you dey give, whether you know the person or you no know the person, but whenever you dey give, know say na God you dey do am for, and do am with jollyment inside your heart. Na im be the thing. This one na the blueprint wey Oga Jesus dey open we eye make we learn. Say no be church attendance. No be title, no be status. No. No be the amount of money wey we dey bring. No. No be even the tithe and offering. No. But na for obedience, service, and compassion. You must dey sorry for people to show love to them. You must be able to carry anything wey Oga Jesus tell you to go give people, go give them, serve them, serve people. Then thirdly, you must obey wetin Oga Jesus dey tell you. Obedience, dem dey talk am say e better pass sacrifice. So na this ones na im be the matter. And if you check every one of them, all of them dey end with something. Eternal life, eternal life, eternal life. So e mean say these three things dey talk about the areas of we life wey be say if we no do am well, we fit miss out, even though say we dey go church. So my brother, my sister, which part of these three parable dey talk to you? Make you write am for the comment section. Make you write am. And if this message dem don bless you, make you let me know for the comment section. Make you like the video, make you share am, make you subscribe, make you write for the comment section. Which part of these three parables touch you well well? Because na here we go take back break. We go get another video wey go come show una too. But before we do that, make we pray. Daddy God, thank you for this your message wey don carry sama we today. Thank you for the life wey you don give us. And thank you for the opportunity wey you don carry sama we. Today, Baba God, we dey pray say make you help us, make we life dey faithful, faithful to you. Make we relationship with you no break. Make we life dey faithful to you, wey be say everything wey you don give us, we go use am well. We no go abuse am, we no go spoil am. We go use am the way wey you want make we use am. And for everything wey we dey do, make we life show the love wey you get for people. Make e show the kind love wey you get for people for everything wey we dey do. In Jesus' name, we don carry pray. Make person no take we position. Make person no take the place wey you don prepare for us. In Jesus' name, we don carry pray. Amen. So, we go see for the next video. May God bless you. Remember, make you know say Jesus dey come very soon. God bless you.